mina isiklikult ei pannud isegi tähele, et seda hümni ei olnud. Ma ei saa öelda, et ma oleksin seda oodanud, et pärast presidendi kõnet kohe hümn tuleb. Et minust läks see täitsa mööda. Et minu jaoks kõlab see praegu tänasega üllatusena, et te räägite, et sellest on siis suur teema tehtud. Ja muidugi on väga tore, et meestastena meil on oma hümn, meil sai 100 aastat täis. Ja loomulikult see Eesti hümn on meil kõigile südame lähedane, aga ma ei tea, kas ta oleks võinud kõlada loomulikult, aga see, et seda ei kõlanud, et ma arvan, see äkki ei ole ikkagi nii suur möödapanek. No see, seal on ju mitmed võimalusi. Võibolla see hümn oli plaanis, aga helitehnikul ei töödanud võibolla juhtmed nii nagu pidid. Võibolla keegi unustas selle hümni faili kaasa võtta. Võibolla võimalus on ju palju. Miks seda hümn ei lastud? Et näpuga näidata niimoodi ühe inimese peal oleks väga keeruline, et kelle süüs ikkagi on. Et inimeste on üks kõik, mis ametikoht meil on. Me kõik teeme ju mingisugused jõgu. Et avaliku elu tegelastel ja riigikogu tegelastel ja kõigil kohe nüüd näpuga peale näidata võibolla ka pärase inimelik faktor. Ma austan oma presidenti selle eest, et ta julgeb vabandada selle eest, mida ta arvab, et tema või tema tiim on teinud valesti. Aga ise on see, et kas oli ikkagi tema viga, et võibolla teda suruti sinna nurka, kus see vabandus oli kohane, aga presidendina ma arvan, et minu austus on ta välja teeninud küll.